بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Ataullah Abu Ammar Jununi, Rohingya koumor nojuwan ókkol lói mukhateb gorír. Hás gorí Arkanor bútore ziín niki añár nojuwan ókkol, juwan báiyain asó, iín lói, iínor mukhateb gorír. Ar endilla fura duniyar mazé zetólla niki zaga zagar mazé, dóilla bodóilla zagar mazé añár juwan ókkol asó, iínore kessú hotá hoitó sair. Mor báiyain, yián mone raikkó, fura tarikor mazé history ókkolore tuáñra tulí só, honó tarikor mazé honó kurbani asanir sáte fa no za. Honó koume zodi endilla hoódde óile, añára asanir sáte kurbani faiyí, endilla honódin ói no fare. Aijja tók zedún niki duniyar mazé dec ókkol wujudot aiccé, iín dec iínor history ókkolore loi ar aijja tók soledde asé, te endilla hálotor mazé beca beci maincór kurbani nizor dec yíanolla, nizor hókolla buli diya fore. Te yíanolla buliyóre añára bekkúnottí buzá foribó, hás gorí nojuwan báiyaindótti. Añárattí eçé lagedde ki? Añárattí ki Arkanor zomin lagedde, náki Arkanor mazé ziín berar edde juggi ókkol asé, iín lagedde? Ói, e cizor mazé añárattí bicí báfa sinta gorá foribó. Añárattí lagedde Arkanor zomin, ze zominor mazé niki añára tamam hók loiyóre, nizor hók loiyóre, yíanor mazé zindigi gorí fari. Híndilla yá e ciz yían añárattí lagedde. Toi e cizoré añí tamam Rohingya koumor juwan ókkolore yían hoitó sair, onora buzíbar kucíc goró, eén asanir sáte no loiyó, kurbani, azadi, hók, iínor mazé beca beci nizor loor fúça fela fore. Yíanor ziyata misal, añárar dhákor báiyain ziín asé, añárar Bangladecór báiyain, Bangladecór misal añára loi, añára durór misal, ikkár de ikkár misal kiyólla loitam. Añárar Bangladecór báiyain de zettór mazé tarár hók ókkolore sibi raikkíl, beca beci duk ókkol diyé taráre, añárar Bangladecór Bangali báiyaindóre. Yá baade zettór mazé tará tarár hókolla buli tíaiyé, tíyonor fore onora só, ítara dini torfor mazé musolman ónor foreyó ítara nizor hókolla buliyóre lak lak kurbani diyé, lak lak janor kurbani diyé, lak lak añárar Bangali báiyain cóhid óiye. Yá baade zaiyóre tará fore zai baade tará nizor hók faiyé dé, ekkán dec faiyé dé. Kiyólla buli hoóidde, e hókolla buliyóre beca beci kurbani diya fore. Lak lak kurbani diyóre añárar Bangali báiyainde ítara nizor hókore loiyé. Te ótolla buli mor báiyain, yián óilde añára durór misal no sai, añára dhákor misalore añára yián buzí sai. Ótolla buli añárattí aijja tók 1942 lóti híjorot gorát accílam, yá honó híjorot no gorí de no. Yá yó mar hái háiyóre ódode lak lak añára híjorot goijjí, añárar gór bari ottasar goijjé, zolaiyé ódode. Ótolla buliyóre, ó báiyain, ó mor Rohingya koum, onora buzí loiyó, hámaha ektelaf gorón, onora ektelafor zoriya honó añárattí honó kessú no óibo, kiyólla añára hár ekkán ham mocuwarar sáte de ruju ilallah óiyore, Allar ikká ruju óiyore, Allattú magiyóre ham ekkán gorí de, honókkán endilla zati, hud gorzi, hud muktari, yáto ananiyot de honókkán nizor zator nofsolla buliyóre gorí de endilla no, bolke hár ekkán ciz sola mocuwarar sáte fura ummotor moslahator mazé keén óibo, híndilla gorí gorá za. Toi yíanolla buli mui mor Rohingya nojuwan ókkolore homódde báiyain, hás gorí ziín niki Arkanor mazé nojuwan ókkol asó, onora dec eri di no saiyó, zeddúr faro eddúr, hár hálotor mazé onora decór mazé táko, Arkanot táko, Arkanor difa gorí, nizor hókor difa gorí.